Ассаламу алейкум. Құрметті астаналықтар, астана қонақтары, сіздердің баршаңызға үлкен бір хабарландыру. Осы жақында ашылған жігіттердің бастауыменен Терса Ивент компаниясының ашылуымен баршаңызды шақырамыз. Терса Ивент компаниясында бұл жерде өздерінің білікті командалар және де өздерінің істеріне билер мен керемет бишілер және де сіздердің тойларыңызды естен кетірместей қайта қалатындай мықты түсіретін операторлар бар. Енді әрине әрбір қайсымызда қуаныш шаттық болған кезде оның естен кетпейтін деп әңгіме тарихта қалатындай болып өткенін қалаймыз. Ал ондайды ұйымдастыра көп осы керемет Терса Ивент орталығы. Бастарыңызда қуаныш болса бірден осы Терса Ивент орталығына хабарласуға шақырамыз.